Ƀôn sang anih tơjĕ kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê grăp mơnit mông grăp hrơi lĕ. Brơi kơ ană čar kơmar ta ƀuh, brơi kơ ană čư̆ čan ta thâo klă kơ tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng kơ bruă mă kơ tơlơi hơdip grăp mơnit mông grăp lĕ ră anai ta ƀuh lŏm ta. Arăng pơgŏm hĭ, laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi đaŏ ñu pơgŏm hĭ mơ̆n, wơ̆t kơ bruă lŏn čar ñu kăn brơi kơ ană tring thâo lơi. Yua anŭn mĕt wa, kâo hmâo hmư̆ mơ̆n kơ tơlơi pơhiăp ƀing ñu djă mục sư, laih dơ̆ng ƀing tơpul kơ ană ƀôn sang đôč, laih dơ̆ng hăng tui duah tơña kơ bruă gêh gal. Yua anŭn ƀing dŏ lŏn čar kơnuk kơna kiă kriê hiư̆m pă ñu lĕ tơlơi đaŏ, sa tơlơi đaŏ đôč. Yua anŭn yơh abih bang tơlơi đaŏ ƀu hmâo sat ôh hiam yôm phăn ƀu mă. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi đaŏ ƀơi ñu thâo pơtlaih kơ ană mơnuih, tơlơi đaŏ ƀơi ñu thâo tŭ jum kơ mơnuih tơpul, thâo khăp mơnuih riêng gah. Yua anŭn tơlơi anai ñu lĕ mơi thâo đaŏ đôč, mơi thâo bruă lŏn čar ôh. Wơ̆t kơ ƀing đaŏ, ƀing djă bruă kơđi čar kơ kaĭ mơ̆n ñu lĕ. Mơi kơnơ̆ng đaŏ, pơ bruă pơkŏn mơi thâo ôh. Yua anŭn anai hmâo sa čô ñu lĕ kơ lĕ mĕt wa. Anŭn yơh ih lĕ ih kơnơ̆ng tơlơi đaŏ. Ih ñu sa čô mục sư, ih dŏ kơdŏp čar tih čar anai lĕ ih kơnơ̆ng tơlơi đaŏ đôč. Pơ ƀing čar Mi tơlơi đaŏ ta anŭn tơbiă mơ̆ng čar Mi ba nao. Ta thâo krăn ih dih anai yơh. Khŏp Prăng ba nao. Pơ čar Prăng hăng čar Mi ta ƀuh anŭn Prăng ba hăng tơlơi đaŏ khŏp ñu iâu Công giáo. Pơ Tin Lành lĕ ba čar Mi. Truh ba anih lŏn tơpơngư rơdih hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai kơ abih bang kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ñu pơwăl, arăng pơwăl hĭ abih bang. Anŭn tơlơi đaŏ ta khŏm thâo hrăm pơñen ta ƀuh klă. Yua anŭn hmâo sa čô ƀing tơpul djă bruă mơ̆ng čar tač rơngiao dih, ñu laĭ anai. Ñu lĕ ih lĕ kơnơ̆ng đaŏ. Samơ̆ kơnơ̆ng đaŏ pơ čar Mi ñu đaŏ yơh, yơh kơ̆t. Kơ̆t rơkiăng krao boh pơtuh lĕ. Ih ƀuh yơh, arăng đặt câu hỏi kơ ta. Mơ̆ng lĕ đaŏ anăm krao boh pơtuh kơnơ̆ng iâu lĕ yơh. Boh pơtuh lĕ brơi krao. Jing abih bang bruă Ơi Adai ñu brơi tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo. Ih pơkra boh pơtuh ih khŏm pơgang lŏn čar kơ ih pô. Tơlơi đaŏ ih khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ ih pô, pơgang ih pô mơ̆n. Ƀu djơ̆ ih lĕ ih đaŏ, lĕ bưp tơlơi arăng kơkuh ih, kơkuh rup trah ih kơkuh mơ̆n. Tơlơi đaŏ ñu ƀu ƀu, tơlơi đaŏ anŭn jing soh mĕt wa. Yua anŭn hơnai kơnuk kơna cộng sản kâo răk brơi ih ƀiă ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Kơ hơdră. Kơ ñu lĕ kơ ta pơkơdơ̆ng tơ ñu. Yua tơlơi đaŏ pơkơdơ̆ng tơ ñu ñu lĕ. Samơ̆ ñu lĕ ta yua tơlơi đaŏ ta pơkơdơ̆ng tơ ñu. Brơi ñu lăng pơñen abih bang ta hmâo lĕ hă dêh dŏ, dêh sar. Boh phao. Ling kơhan ta blah ngă tơ ñu ta pơkơdơ̆ng tơ ñu. Yua anŭn mơi brơi ih lăng, mơi răk anai, brơi ih hmư̆ mĕt wa yang tơ ƀôn sang. Laih anŭn ñu tơlơi ñu čih Yuan čih anai. Thời gian vừa qua, một số tổ chức và cá nhân luôn tìm cách sử dụng vấn đề tôn giáo để chống phá Việt Nam về dân chủ, nhân quyền luôn. Điều mà họ đưa ra là vu cáo Việt Nam đàn áp tôn giáo, vi phạm quyền tự do tôn giáo của người dân. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai ñu lĕ mơ̆ng hlâo dih ta pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Laih dơ̆ng ĕp hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng mă tơlơi soh pơ ñu ƀu hmâo ngă tơlơi soh ôh. Vu khống ñu ñu lĕ. Anŭn tơlơi ta ƀuh mơ̆n. Anai trang kơ ñu pô čih anai. Akŏ ñu kơ̆t akŏ ñu čih. Nhân quyền trên lĩnh vực tôn giáo. Hình như góc độ pháp luật quốc tế và Việt Nam. Jing tơlơi anai hơnai lu mơnuih kơ ană čar kơmar ta. Ñu pơkŏm abih abih. Ñu ƀu brơi kơ ta thâo kơ tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Ñu ƀu brơi ta kơ mơ̆ng lĕ đaŏ, ih kơnơ̆ng đaŏ hăng tơlơi ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ rơngiao mơ̆ng anŭn ôh. Tơlơi đaŏ lĕ đaŏ kơ ñu pô, đaŏ Hồ Chí Minh ñu pô yơh. Ñu kiăng. Anăm brơi ôh đaŏ prŏng hloh kơ đảng kơ ñu. Mơ̆ng ih đaŏ lĕ ih khŏm lŏ gŭ kơ đảng, kơkuh kơ đảng ñu lŏ. Đaŏ ñu. Ñu ƀu kiăng ñu lĕ ih ƀu hmâo, ñu lĕ ih hmâo rơngai tơlơi đaŏ, ih khŏm mơi brơi tơlơi rơngai ih đaŏ. Samơ̆ tơlơi đaŏ ih lĕ khŏm thuộc quyền mơi brơi ih. Mơ̆ng thuộc quyền ñu brơi, tơlơi dưi ñu brơi, ñu brơi ih kơkuh rup trah, khŏm pŭ kơ đảng ñu hlâo. Anŭn yơh, anŭn kah ñu brơi ih, nung nua yơh. Tơdah ih đaŏ Ơi Adai mơ̆n, ih ƀu kơkuh ôh kơ ñu iâu đảng kơ ñu. Tơlơi đaŏ anŭn ñu ƀu chấp nhận ôh. Tơlơi đaŏ anŭn ñu lĕ ih chống tơ ñu, pơkơdơ̆ng tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơdră anai lĕ abih bang brơi met wa ană čar kơmar ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Đaŏ kiă kriê, tơlơi đaŏ rơngai ñu phara. Tŭ yua mơ̆ ñu lĕ. Anŭn ñu kâo lĕ ñu pơdah đĭ dơ̆ng anai. Hŏ tơlơi pơdah anai lĕ ñu lĕ đòi tách tôn giáo khỏi sự quản lý của nhà nước, yêu cầu chính quyền không kiểm soát, kiểm duyệt các tôn giáo, cho phép tôn giáo được tự do hoạt động. Anŭn ană plơi pla ta rơkâo nanao nanao hă anai. Ñu hmâo tŭ mă krư̆ tŭ čăm pi mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ pô. Đa 10 thŭn, đa 17 thŭn. Ñu tŭ juă yua tơlơi đaŏ. Yua anŭn tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă. Anŭn ta dŏ rơkâo hă anai kiăng brơi rơngai rơngai tơlơi đaŏ. Anŭn hă anai ñu dŏ ƀơ̆ng, ñu ƀu brơi tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Anŭn ñu lĕ gih đaŏ gih ngă mục sư, ƀôdah gih đaŏ ƀu dưi ngă bruă đĭ čar ôh ñu lĕ. Čar arăng, tơlơi đaŏ hlâo, yua hơget arăng thâo pơjing pơphao mơ̆, arăng pơgang lŏn čar arăng pô. Pơ ta đaŏ pô, ta kăn pơgang mơ̆, kơ tơlơi đaŏ ta pô hơget ta či. Tui ta đaŏ Tin Lành yơh. Ñu iâu ih sang jơnum kơ ñu pô, brơi rup kơkuh kơ rup trah. Dưm nao rup trah ñu anŭn. Rup wơ̆t ơi Abraham ñu anŭn hiư̆m pă. Ih khŏm kơkuh tơm. Tơdah ih ƀu kơkuh lĕ ñu yap ih pơkơdơ̆ng tơ ñu. Mơsĕ tơ anŭn met wa, tơlơi đaŏ ră anai lu ta hăng tơlơi hơdră. Yua anŭn kâo răk ƀiă dơ̆ng tơlơi Yuan hăng tơlơi Jrai, tơlơi Yuan pơblang tah čun tơlơi Jrai kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Laih dơ̆ng anai ñu lĕ, họ nêu ra các vấn đề rằng nhiều văn bản pháp luật Việt Nam về tôn giáo, dân tộc không tương đối với các công ước Liên Hợp Quốc về quyền con người, trong đó có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo. Nhầm nhí họ còn trắng trợn phê phán, xuyên tạc luật tín điều về tự do tôn giáo. Ơ ƀuh yơh. Ñu lĕ ta xuyên tạc, ta tín điều tơ ñu. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ lŏn čar Việt Nam mơ̆ leh. Sang jơnum lu leh ñu lĕ ƀu ngă ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu tơƀuh mục đích phương hướng arăng ƀuh ră anai tơlơi đaŏ ñu ka hmâo brơi tơlơi rơngai sa mơta tơgơ̆t ôh. Tự do bình đẳng kơ tơlơi đaŏ. Tui hăng anai kiăng tui ñu anŭn mơ̆ng Bắc truh pơ Nam, Nam truh Bắc hăng anai lĕ rĭm anih hmâo sang jơnum. Samơ̆ sang jơnum anŭn Yuan ñu đaŏ mơ̆. Akŏ kơnuk kơna phŭn ñu hmâo tơlơi đaŏ mơ̆. Ñu hmâo. Ih lăng rĭm ruah khua ruah tơpul, ană ƀôn sang ta ƀuh abih bang bruă ñu kĭ dăng tơ ñu pô, ruah dăng tơ ñu pô. Ñu tưh tơngan ñu lĕ ƀơi hră tơlơi phiăn. Pơ čar arăng phara, čar arăng hmâo tơlơi đaŏ. Čar arăng lĕ hiư̆m pă. Tui tổng thống Donald Trump. Lu tổng thống pơkŏn dơ̆ng Obama. Leh tổng thống George Bush, tổng thống Joe Biden hă anai. Hlâo arăng kơčưm djă bruă arăng tưh tơngan arăng ƀơi drôm hăp pô pơhiăp Ơi Adai. Yua anŭn arăng thâo kơ Ơi Adai. Samơ̆ arăng hmâo tơlơi đaŏ leh, arăng thâo kơ lu, samơ̆ arăng pơjing pơphao čar ƀơi pô hmâo pơdơ̆ng kơ lĕ, tơlơi hơdip ană mơnuih, arăng có quyền độc lập. Ƀôdah ta lĕ ta ôh, kơ ta ƀu dưi ngă bruă đĭ čar hiư̆m pă, ta lăng lăng tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă. Ta mă tơlơi đaŏ arăng hăng tơlơi đaŏ ta, ta pơkơnăl lăng. Hiư̆m pă. Tơlơi đaŏ ñu hmâo tơlơi huĭ, hmâo tơlơi đaŏ hmâo tơlơi lu gŭ, tơlơi đaŏ hmâo lu gŭ. Gưt, năng gưt. Tui, năng tui mơ̆ tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ih tui pơplĕ, tui ih thâo ih đaŏ. Samơ̆ ñu brơi ih tui kơ ñu, ih kơkuh rup trah kơ ñu. Anŭn djơ̆ lĕ, anŭn djơ̆ lĕ jing soh kơ met wa ih tui ƀôn sang. Yua anŭn hă anai rĭm mơnit mông grăp yơh rơblĕ ta pơdrŏng đĭ hăng tơlơi kiăng hmâo kơ tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ yơh rơngai, rơngai ta kiăng. Ƀu hmâo pô hlơi kiă kriê kơ ta pô. Mơsĕ čar Mi, čar Mi lĕ ih thâo čar Mi. Ñu mơ̆ng kăn trơ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ƀơi đĭ piar, tơlơi đaŏ anŭn ñu ủng hộ dơ̆ng. Khă dah đaŏ Phật, khă dah đaŏ Công giáo, khă dah đaŏ Tin Lành, khă dah lu đaŏ Hồi, abih bang tơlơi đaŏ. Ñu bình đẳng. Samơ̆ tơlơi đaŏ ƀơi arăng nao lu, tơlơi đaŏ anŭn kơnuk kơna ñu ƀu thơ, ñu tơlơi anŭn hmâo thưởng ĕ. Arăng bơni, kơnuk kơna bơni kơ ta thậm chí ta tăng prăk kơ sang jơnum anŭn. Pơ anai lĕ hiư̆m pă kơnuk kơna, Yuan anai hiư̆m pă. Ñu ngă sang jơnum tăm lĕ ñu iâu pơƀut pơgŏ kơ ană ƀôn sang ta nao pơƀut pơ ñu, nao jơnum. Ñu hmâo jơnum ôh ñu, ñu pơƀut kơ ană ƀôn sang ta yơh. Ñit ñu Jrai anih Tây Nguyên. Đaŏ nao kơmpŭ. Laih tơ mŭt sang nao hiư̆m pă. Khŏm mă prăk mơ̆ng sang jơnum dơ̆ng yua tơ ñu pô. Ƀu mơ̆. Mă prăk sang jơnum hiư̆m pă, mơtô ñu 1 triệu sa blan. 400 kơ ñu. Ƀôdah 600 kơ ñu, 400 ñu mĭn klĕ. Ƀu ñu. Anŭn tơlơi ñu iâu anŭn, tôn giáo kinh doanh. Tơlơi đaŏ sĭ mlia anŭn. Yua tơlơi prăk. Ñu ngă sang ñu kiăng kơ hmâo prăk. Pih păng kơ prăk kơ sen lĕ. Ñu pô hmâo krăn tơlơi đaŏ. Yua anŭn djơ̆ hrơi tơlơi đaŏ lĕ tui hluai ñu git gai. Ñu brơi kah ih dưi ngă, tơdah ñu ƀu brơi ih ƀu dưi ngă ôh. Tơlơi đaŏ anŭn. Anŭn ih lu ră anai kơ met wa ană tring plơi pla ta, lu tlut hlông tơ ñu. Tơlơi đaŏ hăng tơlơi Yuan git gai. Đa lu kơ hiăp kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ñu lĕ. Mơi ană đaŏ dăng ta pô lah ta ƀu hmâo Yuan ôh. Yuan Jrai ta mục sư Jrai ta mơ̆n. Tha čang yang Jrai ta mơ̆n. Djă ƀing mŭt sang jơnum Jrai sel đôč ƀu Yuan ôh ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh ƀing ană triu kơnơ̆ng ñu pơhiăp tơ anŭn samơ̆ ñu ƀuh akŏ ñu lĕ. Jing ñu brơi sa čô. Hơblan hơwăt công khai pă tơ ñu dih. Pă xã, pă huyện, ƀôdah pă tỉnh. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ. Ñu lĕ gih đaŏ gih ƀu dưi ngă bruă kơ lŏn ala ôh ñu lĕ. Ih ƀuh. Tui ta đaŏ ta ƀu ngă bruă lŏn ala ta ƀu či čoh ôh. Ta ƀu yua pô ăp dêh hơget ta ƀơ̆ng. Yua anŭn ayŏng adơi, brơi ta ih ƀuh. Pih păng bruă ta, tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn kơ bruă ngă. Hă anai cộng sản ñu lợi dụng vì tôn giáo yơh hă anai, lợi dụng vì nhân quyền yơh hă anai. Ñu pơkơdơ̆ng kơ hăng ană ƀôn sang plơi pla kơ tơpŭ. Ih lĕ ñu soh, ñu lĕ ta bóp méo sự thật ñu. Ih lĕ ñu tự do, ƀu yua, ƀu hmâo tự do tôn giáo, ñu lĕ tôn giáo hmâo laih. Tôn giáo theo, tôn giáo tơ ñu kiă kriê, anŭn ñu brơi. Samơ̆ amăng hră ñu lĕ tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Kiăng bình đẳng trước pháp luật kah ñu brơi. Rơngiao amăng ƀu hmâo bình đẳng trước pháp luật ñu ƀu brơi tham tan kơ ôh yơh. Ih ƀuh yơh. Bình đẳng ñu lĕ, bình đẳng ƀơi anăp ñu. Tơdah ôh hmâo ôh bình đẳng ƀơi anăp ñu, ih ƀu mŭt ƀơi ñu, ñu yap ih ƀu hmâo bình đẳng, ñu mă kơ quyền ñu mă ih. Ñu lĕ ih dŏ čar Việt Nam, ih khŏm tui gưt lĕ lŏn čar Việt Nam ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Pơ anai Jrai pơ ta đaŏ. Gưt tŭ yua ta đaŏ kơ ih. Jing tơkai ta hơgah mơ̆ng ia, hơgah mơ̆ng tưi yơh. Akŏ ta dua boh yơh, hơboh kơkuh kơ rup trah ñu, hơboh kơkuh kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu ơ mơ̆n anŭn. Anŭn lĕ lăm sa čô pô anăm mă bruă dua čô khua ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ih mă bruă anai tăm ih lĕ kâo mă bruă dua čô khua hmâo. Tơlơi pơmĭn ih anŭn ăt ih mă bruă čô khua mơ̆n. Snăn tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn pih păng met wa ing tơ ƀôn. Anŭn kâo kiăng răk ƀiă hăng tơlơi Yuan anai dơ̆ng. Anŭn ñu lĕ anai. Trong các báo cáo về tự do tôn giáo quốc tế hàng năm do Cục Dân chủ, Nhân quyền và Lao động Bộ Ngoại giao Mỹ công bố đều nêu nội dung Hiến pháp Việt Nam quy định quyền tự do tôn giáo. Tuy nhiên, chính phủ và vẫn tiếp tục hạn chế các hoạt động có tổ chức của nhiều tôn giáo. Trong các báo cáo này còn nêu ra các biện pháp hạn chế tự do tôn giáo. Pih păng arăng thâo, tui ñu čih hră hla pŏk kơ ñu pô lŏn čar Việt Nam kơ mơ̆t lĕ rơngai tơdŏ. Yua anŭn ră anai kơ ană čar kơma ta rĭm ayŏng adơi ta dŏ čar tač Thái anai, wơ̆t met wa plơi pla dŏ čar tač ñu dih. Arăng ƀu tŭm tiăp hơdră hă anai. Anŭn ñu lĕ ƀing đaŏ ƀu dưi ngă bruă sa mơta lĕ kơ tŭ. Anŭn ană plơi pla wơ̆t ƀing kơnuk kơna Yuan. Ñu kơ năm bruă kơ đaŏ kơ kơnơ̆ng đaŏ yơh. Laih anŭn ñu thâo kơ mục sư, mục sư găn pih kơ ană tring plơi pla ta. Ƀing đaŏ. Ƀing ih ñu lĕ ƀing hlơi ngă bruă đi čar kơ năm hiăp tơm ñu. Ƀing anŭn soh ñu lĕ ngă bruă lŏn ala. Pơdah soh hiư̆m pă Mi dưi kiă kriê lŏn čar plơi pla kơ ñu pô lĕ. Yua hơget Mi pô pơčĕ pô pơtuh lĕ. Krao pô pơtuh lĕ. Đaŏ anŭn kơnơ̆ng đaŏ hơget ñu kiăng krao pô pơtuh lĕ. Hơget ñu kiăng blah čar anai blah čar dih ayŏng adơi. Met wa. Brơi ta thâo anŭn. Đa lĕ ƀu mơi kiăng tha đaŏ anŭn mơi thâo bruă pơkŏn, ƀlŏr đĭč bruă anai ayŏng adơi. Tơdah arăng mă lŏn ñu, ñu ur mơ̆n. Arăng taih sang anŏ ñu ur mơ̆n, ƀuh yơh. Kơ ta đaŏ mơ̆ kơnơ̆ng kơ ta kiăng ur, lĕ mă lŏn kơ kiăng đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai lĕ. Ta tŭ pơ sang yơh, yơh lĕ đaŏ yơh. Đaŏ Ơi Adai kiăng hmâo ta bruă ngă. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ djai. Hiư̆m pă anai djai, ta ƀu pơdah ôh či. Hơgah tơkai ta mơ̆ ia, hơgah kơdư či. Anŭn sa čô pô mă bruă tui čô khua. Anŭn mông anai kâo bơni ta ƀă anih, ta ƀă blai hmâo mơnit mông kâo pơđung đĭ hăng tơlơi ruai krăp mơnit mông krăp ƀĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Kâo hơ̆k mơak ƀing ih krăp lăng ayŏng adơi ah.